A ko tai kei taua wā rā, ana ko te reo ranahau, kai te huri ahau ki tēnei ahorangi ki a Taiare Black, ana kei a koe te wā. E te iwi e noho pai mai nei koutou tātou katoa ki o tātou kāinga. Mōhio koe, mōhio koutou, oho mai au te ata nei, ki te ata au e hiki mai ana te, te ataahua o tēnei ata. E, kai Ōhiwa hoki tō māua kāinga, ne? Ana, ko te takutai moana o Ōhiwa kai mua tonu i tō māua kāinga. Ka mutu ka hiki ake, tau mai ana te rā ki te tono koe korikori ana te tinana, ne? Korikori ana te tinana o te whenua i roto i nā mahi nei. E te iwi, he mea nui tēnei rā. Ko tēnei o a tātou manuhiri, kaikōrero, e, ki a au, ki a mātou he pūkōrero wahine Māori i roto i nā mahi rangahau. Ka mutu, he wahine nō roto ake o Ruātoki, Rongokārae marae. Ka mutu kei a ia ētahi tuhituhi ātaahua hei whakarongo, hei whakawhitiwhiti kōrero mā tātou i tēnei ata. E te iwi, tēnā ia whakarono mai ki tēnei maramara waiata, ko te whiti tuatahi noa iho o tēnei waiata, ana i muri o tā māua waiata ka tuku atu ki tā tātou kaikōrero. Whakawairangi ai ōku nei mahara he tiro noa atu rā ki te ao tākiri he aha kei taku ihu E waitohu noa nei, ko au kai te ngutu e mauria ana mai no taku kai kapotanga, te ure o te tangata. E te iwi, ko te whiti tuatahi tēnā o tēnei waiata o Whakawairangi ai ōku nei mahara. He mea tito e te tipuna kuia o tēnei kuia e noho nei. Pareārau, nau mai ki te hōtaka a Tumeke FM. Kia ora Taiarahia, kia ora hoki koe Wiremu. Kōrua ana koutou e mahi nei i roto i tēnei reo irirangi a tātou. Kei te āhua whanowhano te korokoro engari kaha tonu ki te mahi, ki te kōrero i ngā kōrero hei whakaputa. Hoi anō, ko te mea tuatahi pea i tēnei, i tēnei ata, ko te whakamārama atu ki te hunga e whakarongo mai nā ko wai tēnei, ko wai tēnei kuia. Ā, hoi anō, ā, ā, nō roto tonu tēnei kuia o Ngāti Pūkeko, ā, o Te Aitanga a Māhaki, o Te Aitanga a Hauiti, o roto o Ngāti Porou, tae mai hoki ki a Ngāti Awa. Engari, i tipu mai au i roto i te, te riu o, o, o Tūhoe, o Ruātoki. Ā, Nō reira taku reo, i te wā tonu i a mātou e kōhungahunga ana, ka whāngaihia mai mātou ki te reo. Nō reira, koirā ōku, ōku hapū, ōku marae, engari i tēnei wā, kei te marae au o Tauarau, kei roto i te hapū o Ngāti Rongo e kawe ana i ngā mahi i reira, ā, me ō whakatoro hoki, he Ngāti Rongo anō hoki a ō whakatoro, kaua hoki au e wareware ki te whakahua i tērā o aku hapū. Nō reira, kia ora e, e, e te whānau, e ngā kōhungahunga, e ngā taiohi, e, e whakarongo mai nā. Ana kei a koe te, te wā, ana ko te, te hapū nei, Rono Kōra, e Kārae, nē, ko koe rā te ingoa tūturu rā. Ara nō ia tēnā koroua, tēnā tipuna. Me, me pēnei pea taku, taku kōrero. Uh, me tīmata mai pea tā tātou kōrero, he aha tēnei tuhia, tuhinga i tuhia ai e tēnei kuia? Ka hoki mai au i āku haere i roto i te, i te ao. Ka tau mai ki te wā kāinga i nā tau 95. Ka kimi haere au i ētahi kōrero e pā ana ki tēnei tipuna, tokoiti noho nā, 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 nā kōrero i tau mai ki waku taringa, kāre i kite ahau. Nō reira, ā, ka whakaaroaro au ki te haramai ki te whare wānanga o Awanuiārangi, ki te mahi taku paetahi. Ā, ko te pātai a taku hoa, he aha hoki koe haere nei ki te mahi paetahi, kua kuia kēhia nei koe, nē? Ka, ka kī atu au ki a ia, kāre he mutunga mai o tēnei, o tēnei mahi o te rapu mātauranga. Nō reira, ka mahi mātou, ā, nō, nō te whārua tonu nei te nuinga o mātou e tai, kotahi 12 pea mātou i haramai, ana ko tō teina tonu tētahi. Ko te Rānui. A te Rānui rāua ko tana hoa rangatira, ko Waitangi. Ana, ko mātou i konei e rangahau ana i wā mātou paetahi. E kore e wareware i a au tērā rōpū. He rōpū pai, he rōpū katakata, ana, he rōpū kaha ki te rangahau wā rātou mahi. Hoi anō, mai ērā um, rangahau āku ka riro mai taku paetahi. Te nuinga o mātou. Ā, hoi anō, i runga i tērā ka riro mai he mahi māku i waenganui i te whare wānanga o Awanuiārangi. Ana, ko te mahi nei he, he, um, pēnei te awhi tauira nei, te awhi i ngā tauira i roto i wā rātou mahi nei. Nō reira, ka noho au ki reira mō ngā tau tata 10 tau au e mahi ana i te taha o ngā tauira i reira. Engari i te wā i a au e mahi ana, Ka puta mai te whakaaro ki a ki wētahi o mātou, me mahi mātou i wā mātou paerua, nē. Ana, ka whakaaroarohia e tēnā, e tēnā, he aha, he kōrero mā rātou, ka whakaaro tēnei kuia, ana, pai tonu kia kōrero, kia, kia rangahauhia ngā kōrero mō Rongokārae, nē, nā te mea, karekau i kite ahau ētahi maramara kōrero nei hei whakakī taku kete. Nō reira ana i ahu mai tēnei tuhinga mai i, i ērā whakaaro. Ana ko te, kei te mea hoki wētahi, me pēhea e kite ai koe he kōrero mō tēnei tipuna, nā te mea kua roa kē a ia, kua, e, e noho mai ana i nā rangi tūhāhā, nē? Ka mea atu au, he kōrero tonu pea kei roto pea i wētahi o nā pukapuka, kei roto pea i ngā koroua o nāianei, ā, hoi anō, he nui tonu nā kōrero i puta mai i wērā kōrero ā-waha nei, mai, mai ngā koroua o Ngāi Tūhoe, mai ngā koroua o Ngāti Awa hoki wētahi. I te mea hoki, nō, nō Ngāti Awa tēnei tipuna. Ana, i mua i tō mahitanga i ēnei mahi, ā, me titiro kē, he aha, he aha te tikanga i tuhia ai koe ēnei tuhinga? Ā, he aha hoki, ā, te pātai i pātaihia, he aha koe i tuhi ai wēnā tuhinga mō tētahi tīpuna i waho ake o Tūhoe? He pai tērā pātai ki a au. Ā, nō te mea nō Ngāti Awa kē hoki tēnei tipuna, he aha hoki i whakaingoahia ai te wharenui rā ki a ia? Ā, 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 me mahi te mahi ka tika. E, e, e rua e toru tau e rangahau ana i tēnei mahi kia āhua puta mai he whakamārama i roto i wērā kōrero. Ana i oti ai tērā pae, ā, kotahi tekau, ā, i te, i te tau 2012 ka tutuki nā kōrero, ka oti nā kōrero mō Rongokārae. Āe, āe. Ana, Ahorangi, kei a koe te poutama i tēnei wā, te ārihi i tēnei nā ki roto i te kairangi. Te mutu tana, he, ia kōrero noa ake au, kei te mihi au ki tana kaha me tana matakite. Tana kaha me tana matakite mō tēnei mea mō te rangahau. E, ko te pai ki a au o ana kōrero, wā pare ā rāu kōrero e kī ana ia, i haere ahau ki te rangahau ki te titiro. Kāre ia e noho noa iho ka mea, ū, kua ngaro nā kōrero, oh, kāre e pai, ka hia rā nā kōrero, nē. Nā koinei te tauira ki a au, mō tēnei mahi o te rangahau. Ēnā e rongo nei tātou 2 tau, 3 tau e rangahau haere ana. Ka oti tana tuhituhi i roto i te reo, arā au i te i Massey University e mahi ana, ka tukuna mai tana tuhituhi ki ahau. Kia titirohia e ahau te takoto o nā kōrero, nā whakawā o nā kōrero, ōna kaupapa katoa e pā ana ki nā mahi rangahau. Ka roa au e titiro ana i te kōrero nei, ā, kua kite tonu atu ahau, he tino tuhituhi tēnei, hei whāngai i nā whakatipurana o te tipuna whare nei o Rongokārae. Ka tīmata au ki te tuhi i taku rīpoata, e pēnei ana. Tuatahi me whakamihi au ki te kairangahau ki a Pareārau Nīkora, kua eke. ana kōrero ki nā taumata teitei o tēnei mahi o te rangahau. Ko ana pātai rangahau i roto i tana tuhituhi e pēnei ana, Koe tēnei tipuna rongo kārae, i ahu mai tēnei īnoa i hea? He aha nā, nā hekena kōrero o tēnei tipuna o rongo kārae? Nā, i te tau 2013, 14, ka tae mai au ki Awanuiārani nei. Ana, me taku mōhio hoki kua tuhituhia e, e Pareārau tana kōrero. Ana, ka tīmata māua ko Agnes McFarlane ki te whakahuihui i nā kaiako reo o roto o Awanuiārani. Ana, ka whakapā atu a Agnes McFarlane anei, ki a Pareārau ka mea atu, e kui, He pai tonu mēnā tuhia mai e koe tētahi wāhanga o tō upoko kōrero mō tā māua pukapuka kotahi. Ana, ko tō kōrero ko Rongo Kārae. Ka tuhia mai e te kuia nei a Rongo Kārae. Ana, e te iwi kei roto i tēnei pukapuka te, te kōrero a. Ko te ingoa o tēnei pukapuka, Ka hoki tāua ki te whare huri ai e. Hāngai tonu i tēnei rā, nē? Mm. Kei te hoki tātou. Ai. Ki ngā kōrero o te whare o Rongokārae. Mm. Nā, ka noho tā mātou e te taha waku akomanga, ka kuhu mai te taha o Irāmutu, Tūmatawhero tihi, hei ki tangata, mm, ū, mm. whakawehiwehi ana nei te āhua. Titiro atu au, o, a kuhu mai, ū, anō ake. Titiro mai ki au, ka kī mai ki au, kai te mahi au i tō pepa. Te reo o nā tohuna mea tau, ka pai tēnā. ka mea atu, ka mea mai ki au, he aha tātou mahi e te ahorangi? Ā, anei, anei, anei. Tirohia tēnei pukapuka. Katahi ka hoatu au i te pukapuka nei. A kite kē koe i a ia e mea haere ana. Katahi ka kite i te kōrero mō Rongo Kārae ka mea. Ka mea atu ki wana hoa i roto i tō mātou akomanga. Anei waku kōrero mō Rongo Kārae. Arā, mēnā te whakatipuranga ka pērā mō ēnei momo tuhituhi, kua eke. Nē rā. Ana, ka hoki tātou e mōhio, ana, koinei te tauira ki ahau, te kōrero a te kuia nei. Ā, kua 2, 3 tau e mahi ana, rā atu, rā atu, kua whakapukapukahia tana tuhituhi, kua haramai tana heke, wana heke tonu o roto o Ngāti Rono. Kua kī, e, kare anei rā. Anei aku kōrero mō Rongo Kārae. Ana ka mahi i tana rangahau, ne? Ana ka, ko tētahi hoki o nā, nā aromatawai i roto i taua rangahau, kōrerohia tō marae, te mea, te mea, te mea o tō marae. Ka heri i tō akomana ki reira. Ana, nā ō tuhituhi i whiwhi ai ngā rau e mōhio mēnā i hoatu au he A rānei o he B. Ka nā te mea, he, i mōhio au ka āhua riri mai pea he parāoa rēwena māku i tēnei kuia me mea hau ko te A. Engari, ko te whakatinana o tana rangahau, tā, tā Tūmatawhero, i haere mātou ki Rongokārae, katahi ka kōrero haere i a ia, nā kōrero, i runga i te āhua o tō tuhituhi. Ana. Ā, pai, pai wēnei ana. Ā, wera te pai o te, te reo ranahau, nē? Ana, me nā kōrero wāhau nā, nā, ana ko te kanohi mokopuna, kai, kai, kai konā tonu tēnei āhuatana. Āe. E, ki au hoki e kui, he nui ngā hua o tō tuhituhi. E, tuatahi, he whakatutuki i ngā wawata o tātou, o tēnei whakatipurana, o tēnā whakatipurana i a koe rā, kia manaakitia, kia tuhia, kia wetewetetia, kia whakamāramahia e tātou wēnei kōrero mō tātou tipuna whare. Tuatahi. Tuarua, ko ēnei momo tuhituhi kua mahia nei e koe, he reo hei whakahoki i a tātou ki ngā mātaurana hohonu o wō tātou whare. Ka mutu, e hia wō tātou whare kai Ngāti Awa, kai Tūhoe, kai Mātaatua, ne? Anei, 320. Arā. O Tūhoe tipuna whare, 62. O Ngāti Awa tipuna whare, neke atu i te 28. Arā. Ana ka mea koe, kua oti mai a koe a Rongo Kārae, ko te mahi a nā Ahorangi me Awanuiārangī he whai whakaaro atu ki ēnei tuhituhi. Ana. Āe. A, kia ora e Tai. Ki ahau nei, i, i ahu mai, me kī i ahu mai ēnei momo kōrero, mātauranga mai ngā atua, nē? mai a Io Matua Kore. Tau mai ki runga i ērā atua o tātou ki a Papatūānuku rāua ko, ko Ranginui. Nō reira, i ahu mai te whakapapa o Rongokārae mai i a rātou ki a Toroa, tae mai ki a Toroa, ā, e rima reanga pea mai a Toroa ka tau mai ki runga i a Rongokārae. Nā, pai tonu pea kia kōrero au mō tōna whakapapa ake. Ā, kaua au e, kaua e tino hōhonu te, te, te kuhu atu, engari me kōrero te whakapapa e māmā ana ki ngā whakatipuranga o nāianei, nē. Nā, ko te, ko te matua o Rongokārae, ā, ko Rongotangiawa, nē, kei te mōhio koe ki tērā tipuna o roto o Ngāti Awa. Ka moea a Rongotangiawa i a Rā, Te Rāhikoia. Nō hea tērā tipuna kuia nō roto o, anei, te taha o Tūwharetoa? He taha Tūwharetoa anō hoki tōhou, nē? Nō Korohe, ā. Nō reira, nō reira tana whaea. Ana, e, e rima, e rima wā rāua tamariki. Ko te mea pakeke tonu ko Irāpeke, Ka heke mai kia, kia Ruapuku, ā, Rōmainohorangi, kei roto hoki tērā ingoa i tētahi o nā waiata a Ngāti Ro, a ngā, a Ngāti Awa. Ka heke mai kia Ruawaiora, ana, ko Rongokārae. Nō reira, ko Rongokārae te, te pōtiki o wā rāua tamariki. Nā, Ka haere te wā, ka haere te wā, ka mate ngā, nā, nā mātua. Ā, i te taiohi tonu rātou i te wā i mate ai, nē. Nō reira, ā, ka utaina atu tētahi ingoa ki runga i a rātou, ko te whānau pani. I utaina atu noho mō tērā wā poto i runga i te āhua i mate, tere mate ngā mātua. Engari i runga i a rātou ngā pukenga, ā, whakairo, hanga whare. Nō reira, i te wā i a Rongokārae i haere a ia ki te moana i Tūhua, he, he tamāhine tāna i, i mate mai i reira, i te wā i a ia e taihohi ana. Ana, ka, tana, tō rā, tana hokitana mai ki, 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 ki Ruātoki, ā, ki te taha o Nāhina rā, ka whakaaro ia ki te hanga pātaka, pātaka kai. Ko te ingoa o te pātaka kai nei ko Tūhua Tākere. Mm. Nō reira, ka kī atu ai ki wana tuākana, tēnā koa taki haramai, haria mai o koutou mōhio kia hangahia te whare, te whare nei he pātaka. Nō reira, ka hangahia i te wā, mehemea kua tae koe ki, ki Ngāhina, he urupā kai reira, ko Tūhua te ingoa. I whakaingoahia tērā urupā, ana, ki te, ki tērā kaupapa i haria mai e Mai Tūhua i te wā i toromia e tana tamāhine, ka hangahia rā e te pātakara, ā, te whakatūtana o te, o te hapū tō rātou urupā, ka tapaina ki taua ingoa rā ki a Tūhua. e, e tū tonu nei nāianei. Nō reira, uh, ko, ko, ko wērā wērā, uh, nā, me hoki ake au ki, ki ana wāhine, nē? Tā, mea pai tonu tēnā, e, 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 kia hoki ki wana wāhine. Rangi hia hia rawa atu a Wiremu nei ki te whakarongo e hia nā wāhine a, a Rongo Kārae. Nā te mea ko tētahi tonu o nā tipuna o Wiremu, ko koe rā tonu tana wahine tuatahi, nē? Kei te mōhiohia nei e tātou i roto o Ngāti Awa ko Iri o te Ao tērā. Ana he, kāre te tino mōhiohia e hia wā rāua tamariki, engari ko te mea e mōhiotia ana i tēnei wā ko Mokoroa. E mōhio nei tātou ki te hiwi rā ki a Mokoroa, anō reira te taua ingoa rā. Engari, i, i a rāua e noho piri ana, a Rongokārae rāua ko Iri o te Ao, Ka puta mai ki ana taringa ki a Rongokārae i te pūremu tana wahine ki tētahi rangatira, nē. Ui, ka mau te wehi. Kāre i a māua ko Wiremu tērā momo. Nē, ui. Ai, kare. Tātou katoa. Engari, i runga i tērā, ka tahuna e te, e te tipuna rā, e Rongokārae, tō rāua whare, wera tonu atu te whare me te wahine, me tō māua tipuna, ko Wiremu, me ētahi o nā tamariki. Mm. Ā, nō reira, ko tērā tērā. Ā, ka oma, ka oma te tipuna nei. Kao, me o mara ka tika. Ui. Ā, kei, kei, kei muri hoki a Ngāti Pū ki koe whai haere ana. Nā rātou tērā... Te pūremu rā, ne? Ai, ai. Ui. I kōhuruhia rā ia, ne? Ana, ka ao mai ana, koira tana oma tana, ana, i oti atu anō ia ki Kiwinui rā, ā, ki Rewatū, te tuatahi, i Kiwinui, kātahi ka oma ki uta, nē. Mm. Engari kia hoki ake ahau i te i mua i tana tūtakitana i, i taku tipuna i a Tawhiwhi. Mm. Uh, ko Tawhiwhi hoki te ah. wahine tuarua. Mm. Ana, he māhanga a Tawhiwhi rāua ko, ko Rangimahana. Mm. Wēnei kuia, wēnei tīpuna nō Ngai Te Kapo. Nō Ngai Te Kapo, nō Tūranga Pikitoi, uh, ērā hapū. Nō reira, ka tūtaki a ia i a, i a, i a Tawhiwhi, te, uh, tana wahine tuarua. Uh, te āhua nei i haere ki te ākau, i te... Te moana. Uh, I te moana, puta mai nā, nā tawatawa. Ah. Mm. Ana, ka tau atu wana, wana kanohi ki runga i a, i a Tawhiwhi. Ā, hoi anō, ā, ka moe rāua i a rāu. Engari, ka tau mai hoki ko te taina, he tainaki hoki a, Rong, a Rangimahana. Ahakoa he māhanga rāua enari koe rā ki te taina. Ka tau mai te taina, ā, ā, ka huri anō nā mata o te, o te, o te koroua nei ki runga i te taina. Ui, ai, ui. Ai, ai. Ai, kare. Engari, te taina nei, kāre e tino rata ki tērā, ki tērā tipuna. Ka oma, ka oma. Kotahi atu ki uta rā anō, nē. Tahi atu, ā, hipa atu i Waikirikiri rā, tae atu, ō, ki uta rā anō, ana, ka piki i tētahi rākau, rākau rāta nei, ki taku mōhio. E, oh, kāre noho i roa ka mau te tipuna, nā te mea, kāre hoki he, he ara mōna ki te, he, ki te puta, ki te oma. E a me heke mai e i taua rākau rā ka tika nē. Ana ka moea, ka moea anō ai e te tipuna nei. Nā reira, koe rā te wahine, nā wāhine tua, tuarua, Kei te titiro atu au nā kanohi o, o Wiremu rā ko Kahi, kei te kite atu au e kati ana e pēnei ana, ui, ka pai ke hoki. E te, e te whakaaro mō, nā, mō te tikana me, me whaiwhai i te kōtiro ka pai. O, ara, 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 ui, ara. Engari, uh, ko te whakaaro kē pea, he aha rawa rā i whakanuihia ai tēnei, tēnei mm. tipuna. Inā rā, i heke kē mai e i ngā waka, nē? I ahu kē mai e i te waka o Mātaatua, ā, ehara ia nō, nō, nō Ngāi Tūhoe, ehara ōna hona ki, hono ki te whenua, nō reira, koirā kē pea te, te whakaaroaro i, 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 i tērā wā ōku. Um, āe. Nō reira, ka haere taku hīkoi ki tuawhenua, nē, ki Ōhāua o te Rangi, ki a Ngāti Hā rāua ko Ngāti Rākei. Koirā ngā iwi e noho mai ana i reira i tērā wā. Um, engari i heke whakararo mai rātou, i heke whakararo mai. Engari kāre anō te ingoa o Ngāti, o Ngāti Rongo kia, kia, kia puea mai tērā wā. Engari, uh, ko te mea whakamīharo kē, I whakaingoahia te hapū ki tērā ingoa e 400 tau i muri mai i te wā o te tipuna nei. Ah. Ana ka whakaaro ai koe, uh, me kī ko Taiarahia tēnei, he, he tipuna ia ināianei. Mai nāianei ki ngā 400 tau ki te ao tūroa ki mua, Ka whakaaroarohia anō pea ia e ōna whakatipuranga, nē? Nō reira, koirā kei te mea whakamīharo ki wāku rangahau, he aha rawa rā i roto i ō rātou whatumanawa, hinengaro, i uru ai tērā ingoa, kua hipa noa atu te wā ki a Rongokārae. Kāre e mutunga mai o taku whakamīharo mō tērā whakaaro a te iwi, ka heke mai hoki wērā wērā hapū mai, mai tuawhenua ka heke mai, ā, ka marara haere rātou i te whārua o Ruātoki. Ana, nō muri rā anō mai tō rātou heketana mai, ka ara mai tērā ingoa ki waenganui o te hapū. Mm. E te iwi, kua kite rā tātou nāianei tēnei mahi o te, o te rangahau, ne? E tātai haere nei tēnei kuia i ēnei kōrero. He mātauranga hohonu katoa ēnei hei whakatipu kaha i a tātou i roto i ēnei rā. Ka mutu, kei te whakarongo atu mātou i a koe e kui. Ko tō āhua whakatakoto i wō kōrero kei te manaaki haere koe i te hohonu, i te ataahua o te mātauranga e pā ana ki a Rongokārae. Ka mutu pai kē tō tūhonohono kōrero haere. Kāre i te pukā te reo, kāre i te, te tioro te reo, enari anei kē, anei kē, anei kē. Ka mutu, he reo auaha kai roto i a koe, kai te tipu mai. Ā, koinei te tauira ki ahau o tēnei mea o te momo rangahau, Wiremu. Kia kaua tātou e noikore, nē? Kia kaua e noho noa iho ka mea kāre kē aku kōrero. Ā, ana ko te āhua o tēnei mahi he, he whakatipu i ngā taumata o te mātauranga ki roto i a tātou. Arā te hē mā tātou ki te kore tātou e mahi i tēnei mahi. Kore ana tātou e mahi i tēnei mahi. Ka mutu, E, ahakoa e kī nei te kuia nei, nō muri rānō mai i te 400 tau o muri mai, katahi anō ka kitea te ingoa, o ka whakatakotohia te ingoa nei o Rongokārae. Engari, ka whakarongo atu ki ana kohikohi kōrero, ā, ka mōhio tonu tātou he aha i hoatu ai te ingoa rā Rongokārae nā te mea, ko wana hīkoitanga, ko ana honona me nā āhuatanga o nā whenua, o nā hapū, nā iwi i tūtaki atu ai ia, nā tāngata i tūtaki ai ia, nā wāhi nei moemoe katoatia. Ā, koinei te, te pai o te reo rangahau. He, he momo reo kei te tipu mai ahakoa he aha tēnā kaupapa, nē? Ana kei te whakarongorongo atu au i nā ingoa e whakahuahuatia nei e te kuia nei, ā, e kōrero rā mō Rangimahana, nē. Ana ko Rangimahana hoki e pēnei ana, rere tika ki roto o Rangimahana, ē, ki roto o Ōhinemataroa, nē. Me pūtake rānei te kahu o te hui i a Whangarae te toka matahō ko Pukepōhatu. He raupuna werewere e ahuahu ai i a Karioi ki a Te Ranimōnoa. Arā, koirā Rangimahana. Arā, nō te mea hoki, kua whakahuahuatia e te kuia nei ērā ingoa, ā, kua pai te kuhu atu i ēnei kōrero. Koinei te mātauranga. Ka pai e tai. Koinei te mātauranga. Kei te hiahia ahau i te whakaputa kōrero mō ngā tīpuna, mō ngā mātua. o ngā kuia nei. I te mea, ko wō rāua mātua kei runga i ngā wharenui o, o Te Māhurehure, ā, me tō marae hoki arā i Ōtenukura. Ana, āe, ana, tō rāua whaea hoki ko Kura Mihirangi. Ana i moe a Kura Mihirangi a Tahatū o te Ao, ana koirā te wharenui kei, kei te marae o Otenuku i tēnei wā. Engari ka hoki ake ki ngā tīpuna ā, o, o ngā māhanga nei, ā, ko te kapo, kapo o te rangi. Mm. Koirā hoki rāua i, i pāpiri atu ai ki tērā hapū ki a ā, Ngāi Te Kapo, nē. Mm. Ana, ko te nōhanga, anei, anei, kei te, kei te wāhi e noho mai rā a Waitangi, a te kāinga o... Te Hurepo tērā. O Rānui, ko te Hurepo. Ana i reira tō rātou kāinga e, e pā tonu pea i tērā wā, ko te Hurepo. Ana, kei raro atu i tō rāua kāinga i te Hurepo rā, kei reira tētahi puna awa ko Te Rito o te Rangi te ingoa. Oh. Ana, e, kia whakaaro ake nei tātou mō te, mō nā tuhituhi, a Pikihuia Te Nahuru. Mm. Ko tētahi o ana tuhituhi ko Te Rongo o te Tuna. Ne? Ana e pēnei ana taua kōrero rā. Ana koinei te pai o ēnei momo rangahau, ne? Kei te whakatipu mai te kuia nei i ētahi atu honona koro. Te rongo o te tuna e hau mai rā kei te pāpuni kei a Wharawhara. Ngā au te whakatau ki te uri o Mahana, whakarere kai, whakarere waka. Nā, koirā te hono o tērā kōrero ki tā te kuia nei, ki Pūtaumaki. Pūtauaki, whakarere kai, whakarere waka. Te uri o Tūhoe, moumou kai, moumou taonga, moumou tangata ki te, ana, ki te pātaia ki Pukekaroro, ki te rito o te rangi. Oh. Ara. Ka pai. Koirā katoa nā honona o te mātauranga. Um, kia hoki, nā, ki te, e te iwi, ki te haere ake koutou, uh, a te wā, kia raumati, kia pāpaku te awa, uh, kia kore e totohu te hūpē ki roto i te awa. Ohe, ka taki hīkoi ki te pūtere o Pōtaka, uh. ne? Ka tae atu koutou ki te pūtere o Pōtaka, kai reira a Poho, a, mea, a Te Rangimōnoa e tū ana. Ana ko te awa kei muri i a Te Rangimōnoa ko Moerani, ne? Ana ko tō mātou kāinga kei tua tonu mai, ne? Āe, āe. Nā, ka kuhu atu koe e rua nei nā koko nā e kahi, ana kai reira te hekena o Ranimahana. Te Ranimahana e kōrero mai nā koe. Kia ora. Ana, ka mutu mō koe he aha au mōhio ai. He wāhi whai poaka, he wāhi mahi paihamu. Ana ko aku tuākana ko Rāpaera mā, ne? Kua kī mai ki a. Ā, me haere koe i te heri i nā kurī ki roto i te awa o Moerani. E rua nei nā kokona ka piki ai koe ma te taha katau. Kai konā tētahi papatahi ko Rangimāhana te ingoa. Ara. Ana, koina te nohana o Rangimāhana. Ana, kua haere mātou ki te whai poaka, ki te puhipuhitia. Ā, kua hoki mai ki te pūtere kua hunuhunuhia te poaka. Nō hea tō, tō poaka? Ā, mō koe te wāhi mea mai rā koe mō Rangimahana, ana nō raro atu i taua wāhi rā. Mai tērā wā, ka mau i a mātou te ingoa o Rangimahana. Rere, ana, pēnei hoki te kore, rere tika ki Ōhinemataroa. Me pūtake rānei te kahu o te hui a Whakarae te toka matahou. Nā, ko Pukepōhatu, kai runa atu o, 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 o Rangimahana. Ana, ko, ko Whakarae. Ko Whakarae te marae kei roto o Te Waimanawa. He honona katoa. Engari, he aha tēnei mahi te rangahau? Anei rā. Anei rā i a koe e kōrero mai nei. Koinā a rangahau. Ana, e, e, e koakoa nei ō tātou nākau e nā tauira o roto o Awanuiārangi me nā whare wānana katoa. Ko tēnei mea ko te rangahau he kākahu mōu. Hei puna kōrero mō tō hinengaro, mō tō wairua, mō tō nākau. Taihoa tātou e titiro i nā, nā kanikani o, arā, o Amerika. Me hoki mai. Me hoki mai. E koe, kei te pirangi au ki te kōrero, ā, kei te tiro kei te taima. Kei te pirangi au ki te kōrero mō whakawairani ai ōku nei mahara. Ā. E te iwi i whakapuakitia e mātou tā mātou hōtaka i te ata nei. Whakawairani ai ōku nei mahara. Nā, ka haere atu hoki koe ki Rongokārae, nē? Āe. Nā, ko te pou, nā. Ā, kia ora e te iwi. Ā, i te mea kua whakahuahia e, e, e Taiarahia i tēnei ata, ā, tēnei hapū, ōna tīpuna, i a rātou ēnei taonga. Ēnei taonga mō te tito waiata, tito waiata ā-mōteatea, e te tito waiata rangahau. Um, ai, aroha mai. Tito waiata whakangahau. Nō reira, i ahu mai i, i ēnei tīpuna. Nā, uh, he tīpuna uh, i ahu mai reira pēnei a Hine Te Moa nei, i a Tamahore, ā, i ētahi atu, nā rātou i tito ētahi waiata, kei te waiata tonuhia i tēnei rā. Engari, me tīmata mai pea ahau i mua i taku honotanga atu ki te, ki te waiata, tikanga o te waiata, ki ngā, ki te tipuna nāna i tito. Nā tēnei tipuna, Ehara ia nō, nō waenganui o, o, o Ngāti Rongo. Ana, kei roto i te wharenui i a Rongokārae ētahi poutokomanawa. Ko te mea kei runga, kei mua, ko Tāmati Te Ihuwaka, ā, ko te mea kei muri i a ia, ko Te Moatū Tāhuna. Nā, tēnei kuia ehara ia nō, nō Ngāti Rongo, nō Rongokārae. Engari anō a Tāmati Te Ihu Waka. Nā, hoki ake ki, ki a ia me tana kuia, uh, ko Pahitauā tana kuia, nā i ahu mai tēnei kuia mā, mai ngā kāwai rangatira uh, o Ngāti Rongo, uh, ko Pahitauā tana ingoa. Nā, ka moe rāua, ā, ka noho mai rāua i roto o Tamakaimoana, nē. Nā, ka heke mai te koroua nei, ā, ki waenganui, ki, ki Te Waimana. Tāmati Te Ihuwaka, A Tāmati Te Ihuwaka, āe. Ka heke mai e ki tētahi huihuinga i reira. Ana, i reira, uh, te wahine nei. Um, he ataahua hoki, ne? Ah, he puhi. Ah, he puhi. Ne. Ka tau atu wana, wana kanohi ki runga i a Te Tāmati Te Ihuwaka. Ah, kite atu ia i te āhua o, o, te, o, te, o te rangatira nei e hakahaka mai ana. Ka whakaaro a Te Moatu Tāuno, pai tonu pea. Ah, kia whakapiripiri atu. Hoi anō, ka tae mai ki te pō, pō takoto. Ui, Ai. ui, ana, ka takoto. Ā, ā, ka takoto. Ui. Ā, me takoto rā, ka tika. Ā, kei rono mai a Kahi Kāhua Rangirua. E, engari, i mua i taku haetana ki reira kia, e, he kōrero paku nei wōku mō Tāmati Te Hiuhuaka. Uh, i, i, i haere ai e ki roto o, o Te Whakatōhea i tētahi wā. Um, ki te āwhina i a rātou ki te hanga i tētahi whare karakia mō nā mihingare. Ka kite atu e nā minita e iriiri mai ana i nā, i nā, i nā Māori i reira. Ā, ka kōhimuhimuhi ai, ka whakaparahako ia e tērā āhuatanga mō tō rātou atua, nē. Koirā i piri atu ai tērā ingoa ki a ia, ko Tāmati Te Ihuwaka Takoto. Doubting Thomas tēnei i roto i te reo Pākehā, nē. Kare ia i whakaae ki nā, kia, kia iriirihia nā Māori rā, e nā mihinare. Kareka, kareka, kareka hoki e whakapono ki wērā atua, ko wana atua Māori ki rā. Hoi ana, ka hoki mai ki te kōrero nei mō te kuia nei, a Tūtaki rāua i taua pō, ka moea rāua te pō. Oi. Ā, nā, Karekau te koroua nei hoki ki, i, i te taha o tana tira, ki roto i, i ta, ki tana tira ki a Tamakaimoana, i noho mai ai i te taha o te kuia ra. Hoi ano, o tana kuia pahi taua i reira, ka puta mai te tira, ha, kei hea ke hoki taku hoa rangatira. Ka āhua puta mai te whakaaro ra ki roto i a ia, ū, hmm, e kene kei te āhua Pūremu kē taku hoa ne. Ai, kare wiremu. Nō hea wēnei mahi pūremu, kua puta anō he kōrero pūremu. Ai hoki tāu e mahi wērā mai. Te mea e whakakata i a tātou. Ai, ai. Hoi anō, i tērā wā he tohunga i reira i tērā wā. Te tohunga nei, ka haere a Pahitaua ki te, ki te tohunga nei ka mea atu, oh, uh, kei te māharahara au mō taku hoa. Ka taea anō e koe ki te, ki te titiro kei te aha ia. Ka kī atu te tohunga nei ki a ia, ka taea, engari ko te whakautu, ko hau. Mm. Nē. Nō reira ka taea ia ki te tirotiro ā-wairua, kia tere tae atu ai a Pahitaua ki reira. Me kī ko tana wairua tēnā, ko tana āria tērā. Tae atu ai ia ki te matapihi o te whare, nē, ka titiro atu ki roto. Ana, e moe mai ana nā tokorua nei. Oi! Ka tiro ake a Tāmati Te Ihuwaka, ka whakaaro, ko taku hoa tērā, ko wai rānei. Ā, tiro ake a ia, oh, kua kore, kua kore. Nō reira, um, ka hoki te kuia rā. I runga tonu i tērā, ka whakaaroaro te koroua nei, oh, me hoki au ki taku wahine, nē, me hoki au i taku wahine. Ka whakarērea ia te, a, a, Moatūtāhuna. a te Moatūtāhuna. Ana, i runga i te pouritanga pea o te ngākau o te hinengaro o taua kuia rā, ka titohia ia te waiata nei. Nā, kai roto tonu i nā kupu o te waiata nei, tana mamae, te mamae o tana ngākau, tana wairua, tana hinengaro. Koirā te titotana o te waiata nei. E, kei te maumahara au e Wiremu, e, i te, hei whai whakaaro noa atu ki te kōrero a te kuia nei. E, i nā tau 1974, ka haere atu au ki a Rēnata Rani, ne, arā ia e noho ana i Ōmataroa i taua wā. Ana e whai atu ana au i nā kōrero mō Whakawairani ai ōku nei mahara. Ana pēnā anō tana kōrero i, i a i tāuna. Ā, ana, pēnei hoi, he, pēnei te waikōrero te koroua rā, ne? Ā, ā, ka haere rā, te, ki a te pahi taua, ki te mea atu ki te tohuna, me pēhea e hoki mai ai taku tāne ki a, ne? Ā, ā, ka mea atu te, te koroua rā, ā, ā, kāti, ko au rā te whakautu, o te, ki te mahi au he mahi makutu. Hei whakahoki mai tō tāne ki a koe. Ka mea atu tērā, ā, kāre anō hoki mō take. Koia te kōrero a Rēnata Rani. Engari, e te iwi, ko kei au tētahi rekōta o tētahi kuia o Rotu Chase rā, Rotu Wharetini, e kōrero ana ia i taua waiata, tau kē tēnā kōrero. Ana kei reira te kuia rā e wetewete ana i a Whakawairani ai. Nā, kia hono atu e tātou ki te taha rangahau. I roto i ngā tuhituhi ngā mōteatea a Tā Apiranga Ngata, nē, e whā ngā taumata o ngā mōteatea i kohia ia. Ko te pātere tēnā, ko te oriori tēnā, ko te waiata whaiāipo tēnā, ko te waiata tangi tēnā. Nā, ki te āta whakarongo atu tātou ki ngā kōrero a te kuia nei, mō Whakawairangi ai ōku nei mahara, ka taka ki raro i te taumata kōrero waiata whaiāipo. Anei te kōrero a Tā Apiranga Ngata mō aua waiata. I kī ia, kei roto i ngā waiata whaiāipo a tātou te iwi Māori ētahi kōrero ātaahua hohonu. Enari, ko te, ko te, ko te raruraru noa iho o tērā, nā te mea he waiata whaiāipo, he waiata huna ke hoki, nē. I waenganui a, i te tāne me te wahine i a rāua e whai, whaiāipo ana. Mm. Ka pēnei hoki te tāne, a ka nui kē te pakaru o taku manawa ki a koe i runa i te ataahua o tō mea. Ana kua whakautu mai te wahine, ā, whakawairani ai ōku nei mahara te tiro noa atu rā ki te ao tākiri. Nā, i roto i ērā whakawhitiwhititanga, ka noho pūmau aua kōrero rā ki a rāua noho, mea rawa ake tō rāua matetana ka ngaro. Ana koe i kī a Apiranga Ngata, i roto i tana tuhituhi, kai roto i te waiata whaiāipo, ā, ētahi kōrero ātaahua. Ana, mōhio nei tātou, ka eke ki Wairaka, ka tahuri whakamuri kāti, ana, waiata whaiāipo tērā. Ana, hei runga i tēnā nā whakamutu i a tātou. E, e te iwi, kua tae tātou ki te wā hei whakaoti i wā tātou kōrero. Anei taku whakaaro, Wiremu, kai te tono anō au te kuia nei kia hoki mai anō a tērā wiki, a tērā wiki, hei kōrero i ana mahi ātaahua rangahau. He matakite nui kai roto i wana kōrero. E te iwi, kua tau pai mai rā nā kōrero i tēnei rā, tō mātou mihi a Tumeke FM, te reo irirangi o tēnei hōtaka kōrero ki tēnei kuia ki a Pareārau Nikora, kei te hoki mai anō ia a tērā wiki. Tēnā tātou katoa. Kia ora.